Hebben we live disach trust in the park is een goede small Shakiran Brannigan o chunta an dún tá an réiteoir tránhóna agus be Kerry gimmert le cór na gaoithe sin sa chiad le an sá. Sní Adam Gallagher fear nua ge Mayo mbliana cha sé an príomhscórálaí sa dá chluchas ratha go dtí seo é a cothe. Chá féinte díag go siúd. Ní híana tainmh tá sé fuair carcolóir an sá i barc de céalach well ní hé chaidegann creid éúna a ced bhí tarachar fellna ar barc an son agus iad a prapáil ach chúis éigint níl tásc ná tuairisc de fellin is nach déire hir buirteach ó chúl bhaio Lárna Park mar sin Anthony Maher agus éad nó sé a dhéchant le chéile bert bún seasamfach go marne go bainte mar leis a gréibh agus last year díobh san Jason Gibbons a fuair cúl úntach a gunnig chéadara sa chéad chluchas rathráibh agus David Morn chomá chéanna Morna dírig beidir dul a bhaimar a manistíocht an tránhóna má dhéan sé fearr scuiste le corta le tamil de bblianta Mayo agus Kerry an dá ar an treis gansathe a bhalar tú Andy Morn na maithní mar choulúdar agus maithní tuairt sún glúcha Andy Morn an son Mayo mar a déirms de gansa deara go hebh na lábh dis clé I gimmert te gunne na gaoithe isteach sa lína Lántas agus tíocha seoirí tá fearr Gibbons ó Lárna Park dachaisteach sean stúir chóil agus ceannas den le gí bhí ge Mayo Allen féime leis a gúils de chluirí sa go dtí seo nar údra tapú deisna a chéadáin bhí gard bhí san róbóg. Anna Roger fad nadar céhí marcáil Jason Doherty snéan faríon an domáis nar tháinig sé tíad an lár an son anna feasamach an son ach tíchúntach ó Freeman ach drothús ceartaige Kerry chuidir imróirí séar ach níor bhéna marcáil Doherty nar tháinig sé tíad an lár an bóltas agus snéan faríon an domáiste. Mar sin Traumlaí ceartta Kerry gan ná Traumlaí leis an uige mar go gúidir stáilm for bhór dahar neomad gan éon scór a gháil tugus gan éon scór nechas a tanna leas a chluchas sathachach chunig san misneach David Morn. Nis mar dírig ag pas a hós díreach leistigh de sin me céil agus tá Barry John Keane treis a bharca gágant leis an scór agus ar a chlucha le puinte bra. Anna hús chuir leis an gléasá an dáhéamh agus annach ramún sunnig Morn agus mar a dúrís tuair sé sin anna spragada ní an san istócha le Shane McHale a cúlú séarach anna chríochá Barry John Keane. Sin ní mór duine last year an gúil an sannachtá leir bheasta testá an hail agus is seaán móra nis se goine na gaoithe agus na gréine réist Maher feiceálach go measta neom dí luha agus leabhádáir chomá céan an son pastóisteire James O'Donoghue tamil an gúlach fear cúntúrach de bhí an san gur freab sin féil an farc ábhar gar a bhanáitina agus deise ge McHale de bhaoch brú Mahanson de Kerry ag Stephen O'Brien ach éire heoha bearna bhaintach agus Lee Keegan gemecht leis cosan áde donna chomhails díana obair gcónaí ge bhhail sear bhaile leis a bharden steach a láirslín iscrí Gibbons pas leir to siúd Michael Conroy briste nuas an son donna chomhail se lárna go fóil Conor Cox leis an sunnistí ach sé fear bhío mátá Gallagher an fel leis a siad a baistúchail a bóla chéile go mahansa mór na réiste gunne na gaoithe steach go dtí Freeman díreach an dubhan a chur na gealar bhec Griffin agus an táilis bhfuil níl an táilis. Ian Mark Griffin go maithan son ní thug sé an deiste ar ciceógant ar a chúl ag anna hús chuir leis an gléasán dáhéamh cléthe a fíor hapaig. Agus Maher a réist agus tá spás agat anna chomhail sin sa anna fescadó tóiste ceola bheith fuidir a chadul de Barry John Keane sin a stop a cho cheann ceann na parc a hanim dro. Ní an son is stocha bhí dhéon sin cinenne cheart le caiid fada chuiristeach a háspás an sanna stéig fáca ag Kerry den na tusa más féad le caiid chrína chuiristeach. Is tócha tappaigh tá Keith Higgins buchar siar cehar cíireach timppla Shane McHale ach tu an nuas go mí leisnach ag David Morn nes an multóir Nish McLaughlin Michael Conroy Dimlian o scoráil Conroy cúil agus pointe glutha ceanasta ar na gcuine Kerry rábhíle sa cethir nó sé inis bhí takeíocht aige ach tá sé a dul as sa stúim hénig agus béidir go mo bhatúna sin Marco sé ar ghanne dus de cosantóirí an son agus an chiicsa ar amach
Ja, agus stolam ní bheith an dímór an rothas an son léad nó sé bhí sé séir an son ar an glíán amach pass fáite gach an tá an son déir le marc sé anna brú ar fadach ar ach anna hús. Agus ní an géadúir methar i sellh na pelle. Ina mehaní inis. Blocáilta thug sé lethecint seachas mar becheart an son agus an chalíscéilte chá maithige le bar frustrachas beidir. Ja, butún an son óiad ná mehaní agus éhéin agus marc sé take isteach an chéad cléthachas nuacha agus is tócha beisiad begáín merigach ach is tócha an rud táchtach an son ná dhéon séireacht an cad bhhacht internáis ar an buinte buise. Sé Gallagher naigín de féintí a réimse sé an lá déarnach agus cuirta mar chóra mersúd na kickan na saoir a thógant. Be sé dacha má tá an ré isteachna aigedíring festan na páirce ach cum anna bhathair éigen bhí sí fada dóin ach tá festan an glantaché. Ja, na frintan son ó Gallagher ach an gréanach chuine an bhíon isteach na húla so bhí sé sin dachar kick dachar bhí ann a chamáin sé cruigí isiú agus is tólam héin go sé ceartta go mádóir é sin i gramú agus ní bheith Dermot Murphy an son an ránóir róhásta lei sin. Tá cílí ar náis Tránóna mar a dúramar Gibbons a géirí an áirdach ní on sé sin a hós a gatan échar beidir an réad nó an bhíon be gatan rá teslachach a ríiste sé ábhar colantach is séanamh na pelle agus táthí Casey isteach go í mór na inis. Tá an chohhailtes gan ingin an réir a súd fel Tránóna James O'Donoghue Shane McHale a dheolóch sé tá á aire sin na gcuine na gaithe trasna na páirce anna faointe ríist. Anna faointe an son ag James O'Donoghue hásagan ar fad an méanach chas a bhar agus an gearrthá na chaisena chrín ar dhéas óg an bóta sa dumí beag de Shane McHale agus Harris an Drasnán an son. Anna chúlaige mar a chnicimar son na mis gluthe sa chluthe strathe gcuineh le a clia agus é rinne na príomh na scrínis brahan sé céhéad is leid na lethga carnáis na Sullivans Darren agus Declan agus dynnu berteleach se chun cax den ile den lúinóg agus taspachar siú treis de UCC chun Vic Higgory a bhuachtan duration son David Morton ceann mór díomhar seolt a stachaige a cha gaimsiú na spice. Anna faointan son ó David Morton agus tús anna bhachar a seo leis an bheitthe gan dós big ról anna háchtach ge seo líana le chéirí ciúis na broig a chamáin sé an ceann an Harris an Drasnán a chu ríist tosa é chéirí buachtain na feidan ar a chuirtar isteach tapaigí. Agus láir nuair is doch an bhirt láir park ge céirí is smó tá sé sé bheithe sellh na pelledíirn don trechad an imach nach tá brisin buite i gé Morton agus pass dasisteach an deisiúirt de Gallagher a chomhachail Paul Murphy Berto gáin a fálam na céirde in Murphy go maith. Methar beidir a ríist a buinte nimar go as. Mark O'Shea a deirtla maniuh gimmert sa seachta séú an seachta cúigiú bóta gé gimmert ag lethe strathe ó hosta sé. Nis bhuahamach an cíine gé Murphy isteach go dtí methar a ríist. Donna go bhailt fáit annach it sír seo cholam báil. Éidir go mar gé Caprici. Tána na hosca dé chudáasta sanna gaham na seachtainach a sé ceach leor. Seo chun Gibbons in isis. Neadar ar a bheith Shane McHale an sprichan san nó beidir le cígin naistíir a chug sé deiste chéirí brú chuir agus nuair a haise a preban na pelletán talamh ní réon dainú nó cinnte go gin fel a nais in náir de díra chuút ríist. Paul Murphy tuairt muig an saoirciic sanna cha túsmachar aige sin leis an gléis chuma animróir sé an leid seo ha sé óg ha sé beáiní éadrom fós ach sos go dtí go háir chun bhicrábhí seanna bhd chéirí agus átíilta géir an bhuireann. Tá Robert Henley teis teachta níos fear bhríochmhaí chun an ceansa a thógant. Ach neamad beáin in na chuis Catansa agus an oscailte go deo. Nis táint ísealaige ach go maith lé agus ar fóréid.
Ja, agus is toch een Thompson in Lane of een, bij sé dakker dan daar heeft een loosje met zoals is toch de schacht autonomie agus big roll tachtig ik gemeenschap voor schrift daar nog lezen. Zet han fark over Trump komma. Zeg ni maken de Bart Michael Conroy niet met hem Arlan te zien de video. Shen en right Cheshire und stach agus ta Freeman agus Mark Griffin bokke maken in goene. Yes agus jetzt zoet ik goal door gele ohsach. Nis Keely Ishel en Boutesach Garmach Gemma Glacklin agus er brehún séach chun Conroy nish Garmach son Peter Crowley dianta go hage fer an legiú in son nu fer an hinna leon bególa go mará Marco Shea agus Glacklin is straka as son Neidir minnig Marco Shea taine as an suúr pressure hagan leis an Laline Diet go húnta a get Barry John Keane an a glúiseach a cimát a tiú facht a náis géal chésaí agus an bheirt nó san na snimme go deasa na chéile agus peinte deasa le. Ja, an dar a pinto Barry John agus é féchan dána bhásas go dtíach an flic san isteach is dócha go dtí dáhí césaí agus dhéon sé an cinenne ceart thug sé an fearsan anna is fearre agus Harris Drasnáin agus níos Kerry ar chóscór. Se déine mat caite agus Well, stakrecht dointach dim líana is an láin over Cailech Cormac McAnallen sár felladóir sár ghail an cheamide in chapta in ar na pócacha miniúr agus febhlínas feile tíróin I mehar línas vír na fadair nó lu agus ha mini cuine bhainehar a chaidir an dálí tá Conor Cox sé sin hamáint lé agus ar fórín. Ja, agus strachtach gansaí Cox an Boltason agus neidir an bhfuil an réitóir Ha sé ráhar dégant leis an bhfuil sé tuairt séir ciicisteach is tólam go bhfuil thug sé réal an bhaintáiste an cica hógant a chanéis is tólam séir cica bheitisteach. Agus sé Cox hénig a hócaig agus nuicimar agus gimar sin gláistin san ghuiiln persa go má tá stíl hénig ige a tógant na gigan na saoire agus ar fad idir fad a díag dul a bheith mar a versa mai cí síhinn san bhfuil de clíhánach leisút cían an íl chomá Bhí síhí go maithtógan na gican na saoire teachtasteach a gé Cox ach bhíon chiaadíirecht a chlé an tarna ceanna dheis agus gan feicir chlár a scóir. Ja, dúr cheanna sin ó Conor Cox ba fásiúil go bheith sé an ceann san ar a héamh ceart a dheasóg ach chu sé róad ar dheis agus ar fórí is dócha. Mar sin an séisiir cúlaí ige Mayo seachas na bháin beidir i gimach timppla na Parkinson an dírig Kerry chur dámáileach ar deire hir hósta ar fad amach agus an áard leis de faig lár park an dímór na córa an son. Agus táim go gafar an ceansa an áard de atrach go dtí seo i dáí léir náhar ach goil Kerry an uachta sa trí an láir. Tá sé déanamh an bhá go háthe David Moran an son is dócha ha sé déirigh ha Johnny Buckley ar neis is dócha tá breúir an is chutha má dhimmar an nómh agus a ríos déanta go maithaige. Nis stechan sa chuúna mar bhfuil Cox. Could have ruined son again Brendan Harrison, Derek Dina could have sunk to drown son. Harrison agus Keith Higgins stoch rond another the Lero Kusula Harrison Lady Higgins vet blesh. The far foul him noch een chwahe. Sunk Schwig a mas drum get on the Chwalcha Shane McKaylach, the Antana Yasser Fadricht, and son the game we all get Tardisto near McLaughlin Vion. Stachen saw Conroy a Cork, Shane and right Mata. Agus an fermach facht a siúd agus inis a mehani agus Morton Prashachtians go mahanded an Gownson agus enraid a teachtasteach aber beag liber noch cé greibh Morton is doch a Ishel go mahan son ach baiste níte a seasamh siar. Ní léana seasamh siar an sa agus ha cuiblinn dúntar idir an dáhéamh agus tólam éad mehanaí an son an Boltason bhí sé lorach séircic bhí sé ceartagan catsan a chaimsúr an géad bót ach séircic isteach an isis de bhuió. Mar sin Andy Morton sa tó tappaig ige steach í McLaughlin Tamil maithón gúil mar sin rééis sé go dtí glíhána le se chun Shane McKaylin isis steach go dtí Gallagher í mórtha glúiseacht leistigh go láthir na huairige Tras na rééis lí Keegan a dtíar a ciúiste bróide úsáideach níos a bheasa ná éanaíocht gís a fisce higain. Ja, agus nic mar rimis an chluthe cúpla botúna dimig ar stréir bhío sos go dtí sa trá agus is dó go bin éon difriocht idir réad hénig agus
Cílar agus Tyrone sa dach le Imreader agus caiise de bheith bhd níos crinne sonach. Bugáín mó glóiseach na caidan bótas in Mayo. Nis mar sin. Amach a réist agus an Carollar parking council gafa horst ar fad. Colin Boyle, an mór a fiske higgin de Boyle tran hóna. Agus caiise an bhróige ben ó Ilden Broge cheangal a gart. Nis Gibbons. Coram, Tomid, chlár a scóir in san neart má léile ge Keegan in san agus hanna costa tuca leis aige. Adam ní galach Keith Higgins in san ús measta das a Conroy an is blím an go chuir an úiseach a choréist lá na park is ús in san is a régan legach bar méire. No, se de bris amach was na cúla bhadro éisce ar fad agus caiigh lína lethasach Kerry bheith an úiseachta son. Ha Keith Higgins in sun tacht amach ón lína lán chúl fiúáin a brise suas. Caiid tapig an sun godíad na rathathe le héadí Gallagher agus an bótas a Conroy agus sin scór an a bha ag an bhuiire nach ró dheist ar fad. Agus mar bhfuil tal mór an bhí Brendan Harrison sa chlúiseach sin chomá, Bertrand lína lán chúil. Nach idir an dálín Crowley is dtíad ag an neartach úsáid chun héine úscailt ó Donoghue tuile nach a gcónaí agus anna happa go fad a gúmpá agus pá Harrison chur a gahan saige. As sa stúim hénig bhí tacaíocht lasmó a charéis níor chaula an tacaíocht agus anna scór buite go maithe gan fearcur a ghaige agus crín. Ja, chan slí a chaise son cholas a bhí an chaidan a ghlacaige bhí sé casta eriche tó solo bháin agus an son frab sé Harris an drasná lena chitóg animróir a fada sin leis. Sprú beganí sa bhar an trosan a gesta tosa ige Ciaríoch Calais ige éad na machanaí. Agus caiigh nó maí bheith cuaach in is sé amachtasteach anna chruigar fád agus gan dót leis na cartaí dúis cai sé bheith begáín cuaach stocha. Is fachtan sa ige Freeman fer a bhí átar fada gan híró an sa chréibh an idir na bhí gá leis an fear caiiteach gan son Harris a trasnáin agus peinte bra cin cúil agus peinte is ige Freeman. Ja, agus fu sé leistíigh an son de Mark Griffin Royas gur fad bhí Mark Griffin anna hánach an son clónig sé staachasach dúsáid sé náirt agus puinte deas lena dheasógach ní dólam gur ceasta bheith scíilteiste chuis go sunna éair. Nar sin éon faointe bháin de bhearna ann. Le bailí inis siad an giad lechansa. Féinní bháin i léon tansar chúl cruthaige Ciarí go fóilbeagach go háideach. Sásan na pointí a thógant. Is Marco sé, Stechansa, Stephen O'Brien agus dianta go maithe O'Brien Bastion Kelton a bhuachtant. Is Lee Keegan, diaige chuirtá. Ja, dianta go maithe san ige Stephen O'Brien dúsáid sé náirt bhí Lee Keegan just chun chuir sé lámh amach agus hamáin sé chun cín agus buig sé an séircéic ach Kerry inis, stocha go bhfuil an dáhéamh ha sé muoilethe begáín inis ach bhí tús plódrach leis an gluthach fós anna henamh ar fad. Agus sé Conor Cox inis a bheith atógant an chin seo. Ceann dearnach sé amach ar dhéisige, cúpla trí gute an ile féosathe ach an paint aimsethe. Ja, stocha chuid sé timbre de slaat an bótas an Conor Cox ach chuir sé sin begáín spreagan leis na séircíic na go háirithe agus beidir go dúcha sé isteach sa chluithe. Ní mór an fisce gin de dahí céasí stocha chuirid agus biaslo mé sin íoscint ar an gaiid níos mó chomá. Sé cuiipad an dranó na caiiteige James O'Donoghue musta lelín agus buchtan na pellan son. Go déann féin tá céasí eolach sé beidir léasa líine le hasla go láthar na huair beidir go nachthróch son a ríist. Mar sin gobar op anna chiiciige Henley mach go láir na parke bris a feitiige donna chomháils. Siúgurí Crowley inis. Dúirigh slí a chrathúd a héinigach Well, Calais Jensen Sunner, gan éon bhil féin spéad ortha. Steach a láirstí, Conor Cox, buirtige, Ger Cafací is trachas. Fear móthir clíán gan éine in éon ghair do an sá Marco sé. Ní bheith sé bhródú leis Geonson. No, ní éon ceannas fear ó bharcach
Stoch a rís glúiseach man son Gahara Peter Crowley Tman chun cín dúsáte Lewis an son chun Kerry a chur núntaí a Kerry déanana bhana bhatha mó lára chuirt sos go dísa. Is féchar mar a bart nílach ceabar agus an cúlbáis na an cúige duine I leithí an barc. Tá an ile rinne eile co. Istig an sa I le bhuiód an barc. Nís I gur an trasa ge Henley. Búte ge tahi Casey. Gún póistí bháin agus slíile chaisiún póisteach sa tracht an tros agus began táilis gan kicksair a hút Wigginson. Ja, agus bhí Paul Murphy te bhíar dá lurg na caiid an can héamh ná sé dahí bhí ní raibhéine á bharcáil ach druchin an son ó dahí Casey a choríist an únsaí tapig in isio bhí ó tacht amach cai sé stad a chur lei sin. Tá Higgins Buckers an bótsa tá Barry John Keane clíánach leis cearca leor. Dína dul go talabhaistigh a fachta ge Freeman ach tá sé ina an sa. Darty Larslínis, Conroy Lashtirda. Sugarly Freeman are east, Blackout to Comanson. Shane Enright of Blackout in Irachson. And Feller Talov, Paul Murphy, Laura Nanik, Tashinach Lakige. Don Hawal Cherister, Foil Goni, Yoloche, Pecos, the Cooler, and Nusa Tassa. Pascal takes Mayo, Shifana Holansa, McLaughlin, Faster East, Conroy took Champagne to my inn. Agus an seansleiter agus a hachtaí is atá sé beidir an dácha sé bheith duine chamig lecan teachta na sé gitóigid so. Ja, dró éis sin éiscin dachan is Kerry ar núntaí más féad le cai tapig a chuirteach a fuileach spás thuas an son ach an council mihar stré agus níl séad róháasta. Lubar nach go maith an son in imirtó Kerry, Paul Murphy chomá dro fasthuig sin ach Mayo ha sé deireadh briseamach ar an bhrithúnsaí anna happig a bhrian. Ach ní doing gona park Cowro and Bautas and Stephen O'Brien in Jairecht and Philip Frapper Yimishi Wigger fads. Ja, ní féidir an níróda Frabba, níl sé chom, níl sé levéalte, ha sé cruig ach níl sé levéalte, agus nuair Frabban tú dhéach sé meachta éanaad, so cai sé an Frabba hachan. Shandy Moore, agus bhí sé kind of bhíróide chuiristeach John Chúdach na slé go bhfuair sé an gléach ó Penley. Ferfuair an Newchan, the Grada Malstar and Vinci McCarn. So I'm going to show you the Donald Trees and game we the Sachtam in the not a biggest on Shechan Keen of our Cortex or the Yellow. No, if Shade has to, let's go to Stone on RF Rohas and Scale of Force near FJ Rohas and RF Fat Arter, a very nuggets. Stone on Dogs and Fanele, Hena, Chase Couple of Gortu and Sundur, Flesh Machetos News, Hanish, Hernesh Candot. Council Kuramacha, yes, Agus for really get. No, but the Sphere Kate, Sikiad Lagastan, Kaidan, Eastley have begun in ish. Sunks a drown Kint and son Anthony Maher. Ja, agus Soskadisa Brendan Keeley, Derek McKeehan, a brew, Rod Nayan and Shares, Docher Rovinnick, Hashe go brewed of Agus is Docher Villana for every gent to Shin and Boltus and Anthony Maher, Lorg Nakada. It's a regular high 8 no Shea Luton Echer against the Klahagadisha. And Modira and Boltus and Vishnus again. Stephen O'Brien, Cox are there here, Trish Pascal to James O'Donoghue, Agus Cox, Agus O'Donoghue, Agus Barry John King Gideon Finn, if I'm you go on the stick. Yeah, Sinead Road just Bouty fishing and Cad Martian Cadar the Stach, you know, better Bouty Capon nach Ravin, Luasonach, Nurhanisha Mach and Son and Boats and the Cox Harris and Drasnan, like Dietak Bishop Anach and Sheriff and Son of Stick. Martian Raffin and then you get Cox. Barry John Keane, Agus, again James O'Donoghue, Martin Council Fachtge, Michael Conroy, Takiri, Sheen to Adex, and Lehadalor in the park, Achshachun Gibbons, another Hawk, Shantalabans, and Exerlim, Shestaxi, Glamour, Tana Kiri, Emile D, Lucas Gedain, Fain, David Morton, Axin Council, Butcher Harnashiga, Anna Yakats, the Hemidori, Yellow, Norvinci, in the Shell of a Cogasta. Stogrev Fagan in the team that have been about the sun. Tankirich by Peter Crowley, the own Tasha Crackte, Tasha and Hassa for East, because Mark Griffin in ish, Conan Lager of Ordach, and a Hunter, Philip Frappenson here, it was Tasha, Sonny Hilson, Sora Berfad, they get Jason Doherty go out of him. I know Berfad and Simmy get to say, we are on Brocher, there are Kerry, because he had the Derek Tachtamach and Boats and Visha Doshete, of Jason Doherty, Yincha, Anava, Himache. So as chige near ní in Shane Khalish agus sidera an brew Sergi Kistach ach
Níor a faic ní cheart leis sin an bóta san bhíon caiideán agus is tólam go raibh sé ceart aige meach i Johnna caiide ní bhfuil sé Peter Crowley so Cerci gan a bhain san gnóthaigh é bhío. Well, been gortú Harla Lorna Park beidir tucha second remission agus tá Crowley ceart go leor a rééis gura an ála beidir seachas éí eile agus deis an táhanis ag McLachlan na fórna chara móg san méid sin diantaige. Agus sin pink an a háach mar an brú san tugann sé sin an na scraga there nuair a han tú abbat an léród a bhaintan in eile tacht amach agus sin éon difríocht is mós dochar bhíon idir an gáthíocht há cúlathe bhío tacht amach bhad níos éasca ná cúlathe chéirí. Stoch beth var agur fragra réúnta mai seo ógánig chéirí a bar géaldar cúl sa chéad neomad nach ag a bainte seo chéad neom tas fethe caite tá siad chóthach leha. Ja, sé gan bhana bh na réchan tú sé an Nurigan Thompson ní raibh an Gary céan an écharúnta so ha feos mór takar. Nis Maher ceann tamáintis techatómh chúlan san Ger Cafferty chan cín Stephen O'Brien dulta mór Cafferty. Bhí takeíocht aige mátá clíthánach leis Keith Higgins inis donnach a bhailte go snéad díreach a hastaíonn ó de lehas é súnca chuir sa bheargus a chur go talamh go lethach. Anna Chólar fad an bauta sanach tá Mayo an úsaí go fóil Murphy agus Gallagher an bhertógach donna chomhaid go héad a phléasc. Anna phléasc go hfuil an scoil ó donna chomhaid agus a rís Murphy sa chúna ha manna hóca leis an bharsa sos go dísa nó. Ín sé go chéanmad i gceart an bóta san chun an Cerci go bhachtain. Ní minic chéann tú Marco sé agus é tepéir é héanana húscail tosaíocht tá sé tála cúpla bóta nisige. Ní cásará nach mar sin a bheith I lára táraigh. Ja, agus stocha níl mór an tá híige Marca chuird a bheith gimar lína lethúil agus is stocha fain sé dachar é sin leis begáin. Cosíocht deasaige Casey fanna cosa tu go leisige trastáin builte ach tá an fixéir Melta agus Brownton is ach le héad a chuis céim net Everton. Bhí sé sin únta fódáí Casey agus sin é a mí de fiscin nuair a sé gimar leis na crógaí agus tá sé go déalar fad é iscin dhéanamh níos le Kerry agus fairpléad an réitóir chomá an bótas an thug sé réal an bhaintáiste dá agus é meach an cín ach an isbeig puinte darfach an táhanis aige Kerry ó James O'Donoghue stocha. Ach an cosíochtáil chuig sé leistigh don ní léon dáta go nuna chalísear agus mí á ceartar. Beidir mór tagar bhléir bha chuis céim na chomahánach a minic begáinna bheag peoide chun san beidir tá painttaim sé an san agus tá Kerry ar neis chun tosaigh. O'Donoghue mar a chéintse bhí an gnóchúir. Is na gáfeinte ag Kerry ó chican na saoir an chudéile más bun mo chéine ónimirtecha. Sin de hásáig an banisteúir. Na maithníis socrúisteach sa chluir dréir chéile. Siúr sa chofad le Crowley iad nó sé leanú na nimróideach gan puin éfacht le na chud ratha. Ríist anna chud an daoine stig sa tríon láir an barcach tá níos mós báis ón dre bheile. Maher níos déirigh na pas na gáile. Keith Higgins a bhfuil a thárúsa le fáil mar chosantóir a hábda dollar núntaí chomá. Ja, sé gimar anna bhain san is fix a chúna sos go díosach na tacticí haga muón a brú díomhar a chur cúla chéirí nó ha sé tacht amach agus ha sé sean níos fearr na seo chéirí ha sé déanamh an rud céanna stocha. Andy Moran tuairt cuire a réisteansá de Keith Higgins gáil na cín. Nis rahí Michael Conroy agus seachon Lee Keegan agus Brecno trú chuige seansar cholatáid de Keegan an féinte ach scían a ríist trí fónta minsan. Ja, agus an luas a Hispáin Keegan sa animróir a fada sean leid se chomáin sé tíad lár chéirí. Daimseach sé an líne díireach nos íanann sé gluhí rugby agus just chomáin sé chun cín trabháin thug sé solo agus an son ar a chitó charis a drasná anna faointe uig. De Kerry sas nach báidéile géalach an son seachas an painte ach níad an céadúir táid chom an sa agus dá a bharraig. Andy Moran agus an brise sciid seocha fad le Keith Higgins agus Higgins gan dóta teanga bhaine bhfuil buin idir chuige ges a Felix na mánaíocht do chuige chonacht. Colin Boyle fast na Parkinsa McLachlan Marco sé fácan na jaige ges lícra against an le shimmy an as
agus ábhar sé ráideach an son. Ábhar beag sé ráideach is stocha ní raibh Mark congrach a róhann agus is dólam simí beag an sunhaig agus bhí sé methe agus ní bheith Mark róhásta leis sin ach anna faointe ar fád ó Kevin McLaughlin chun na cheartúirta. Tony Buckley agus James Horn sásta go maithadíorn leis an méid sin rud ná bheith géman Fitzmaris leis sin. Ná bhí sé sin go héine is tócha an kickamach san ó cílí agus caithe sé bheith bhad níos cuara mí ná son. Lethas le maidir le sellh mar a chin sibh ag go bainte seo. Daithí Casey ba go himach féin barc stechan sa go dtí Fernandine Stephen O'Brien an feasáil seid aus ar fad aige Kerry donna chomhailch ó mo gé a hénig go hocrú agus an painttime se an son sinnín sort immer a bhí a dhéiscin de parc a croca gan dríbhin. Ja, sin anna faointe ar fad an son agus socha Stephen O'Brien a bhuachtant an caid cruig caig den éigen an chéad caid cruig a bhuachtant agus sin Stephen O'Brien é sin chuir sé isteachtaí cac sé agus sin cac sin cinna ceart an bót san é thuirt chahabh amach go dtí donna chomhailch agus ar a chitóg thar a drasnád agus bhí se rá níos luha méall ar Kevin McLaughlin tácht a bhuiinn gá chos a bheith good agus chnic mar an son é ó donna chomhailch. Mar sin go chéin tarna painte bheag nó bhór an lábh nócht a feachta ge methar éad nó sé agus cumar fréachta éad nó sé an Tránóna. Ja, agus kicáilhfuid leis níl sé ha sé anna bhí chrín sos go dísa agus methar bhuachtant an cuiblinn san ní le an dulfuí. Michael Conroy an cínar sin in right Conroy fiannar an moltóir agus áile sinnig ná chapís cadíonn sin sunnam. Keith Higgins agus Barry John Keane an sannach a Kerry dulta bheos ríis de cúd na séad an neomtaí nuas. Mark O'Shea, Macri Crowley, Bert Curraghige, Barry John Keane, Save Shaquini Gech, Nick Shed Barna Wachel agus gonna in Wheeler, a card seed, Stachri Dunhoonish. Nish Council Wood to Fay Hinnis, Achta Haraleno, just Stachel the cooler in the Gola Donacha Walsh. Well, being the cooler, Fiachin Jensen. Ja, man san get donna fé sin uair cheese go dtí nocht agus cheap sé gur fearníos Congrida ná mar a bhí ach Diana Hansen san get Kerry a choríis sé buaite ar neisicha. Mahar agus mór na choún an chéile amachchan sa go dtí Conor Cox. Stechan sa rééis James O'Donoghue fer a hána bheith ligin teúteach an túirt fé chiicach an son chun sin dal amlógad agus an tóir. Cox súpa he siar mar a bheith James O'Donoghue go fáilbeag. Bert a teachtan na ró a chaisiad builebeag díanach a bhfuileid. Nílid, an táileocha, échléigs ar fóraí. Ja, bhí annach chud spás an bótas in ige James O'Donoghue fágach séire ach lena chitóg ciúis na bróga ní obrug sé amachta agus is tócha bhí sé beidir ceartaige thuirt féh lena dheasóg an bótasan. Ach leabhaireach lig anna hainebach, nín sé gan batúin ar a dáhéibh tuigeann an slú, tuigeann na bainisteoirí go dtuigh batúin an tachas a bliana ach ní leon as badíagar sé ná díhinn an sanna mógus donna chomhailte ríist. I brise na pelle nús an son mehar agus bháilteannach an brise gáilt. Mehar ríisnis. Stachgarí Barry John Keane, Daithí Casey teach fel an teoil, agus Andy Morton agus Swell. An sort immerthe bhuiilte dírig dhíú as a gluthe. Sin éon rád sinna ciúlach cearta sin bhí sé mé tíad agus caiithe sé carta dubhaáilt an sa mhuairm stólam sin éon darabáta níos díanta gethe chéad báta thug sé réile bhaintáiste dá sa caiigh go bhfuil carta teacht. Tá Kieran Brannigan sásta ráthúirta agus rágan mar a bhfuil ige. Ach Cox chun Kerry a churchan Keane. Bhuailt isteach go hiadrum aige ach go crain agus tá siad chun Keane báta bháin eile. Ja, pointe das an san ríistá Coxach an tá deargan san le coolathe bhuió stólam bhísaige cad a bhí sé déanamh an bóta san dí mór straach sé sé bhí sé methe leistigh agus is stólam sa gur sinna ciúlacht é sin carta dul ach thug sé seanstá. Dámeach Casey sinna ciúlas dámeach sé dulta go talamh ba cháta dul cintan sanna. Escéile Kerry chuin ríist agus seantain sa O'Brien an báta game siún na spric agus tá na tosathe ar fad aige Kerry fiachan anna bhrós ar Tránóna. Ja, agus tá sé sin níos cin Stephen O'Brien is ha sé dul a dahí ar bheith gimmert síir le Kerry gan dát Farron Nadine bhí sé gimmert sóisiir in irig dá club so
is céim an ard amór é seo agus tha sé déanamh go más os go dtí sa. Fiach stung bit dahi Casey beidir thing bhain nachfuil chlár scóir I measta dosa go ach tá chun chéin dianta ge Casey Tranhona sé chun Mayo tan nach bháir fadaige Conroy san éir an san agus sé trúna fuil pointe lena choisige ach nadidir bé lí cíige bhí tachan cín beidir go sé cart gan bhar a bhí siar an peile lá na parke saoil leis seach san pasúirt láireach. Ja, gannig ramúge Conroy san éras doch agus thug sé sin muín doch bhí Andy mór an taobh leis agus ní raibh sé róháasta ná bhór sé an pasúig ach annach léas os go dtí sa bhí an annach chéad legan. Mar sin mar chéin sib nómad le dul inis go le hamansa. Se chun Conroy bóta bháin eile. Tá sin éonar teanta leis an daimhlín a bheilt sé duine bheirt agus bhí McLachlan leistigh don san nach griffin teachtamach go hascalach agus go húdar ásach an san. Murphy, so grí dahi Casey. Steach a rís grína lán chúlaí agus ádathe glán chun dalamh bar leis an maltóir den san. Ja, stolen gur an ceartagin réitóir bhí sé ar an dalamh an rialón caiú de chosachar hís fé gomininic ní thug an réitóirí é sin is dócha chan rialón agus inis beag deis fris go leor is dócha ge bhío agus ag Adam Gallagher. Feartha éis únta ciún beidir go dtí seo ón imar doscailte Tranhona Gallagher. Sair bheith cainte dianta Mayoler go gabh na seachtaine ach tá an spricaim sé go deas sannaige agus fágad san an bhar na slúne se scaún na bhórne agus sin tena le hama. Ja, agus toch an cúise smó go bhfuil net sa hiún ná Paul Murphy ha sé cumad súla an na chóngar go fadar ach puinte des an sunhaig ag spéise sin tacht ha sé níos dacra immert stach sa bhád a sun ar an gríanana de húla. Is fé second na mar sin fácas a chiad leise. An lí cégan inis. Is se chun éad nó sé. Mahar a crochas. Dielta go maith geo sé má tágus seamstíanach ar báde agus é nada san léana get tátín san bhí scór eile ach ág glúiseach a ríist. Ág glúiseach is tócha éad nó sé chimáid sé seileh ar an gard dúsáid sé ná agus thug sláinnig sé pass an sunhaig isteach an bóta sun is dom go lí cígan solgadí sé na céil agus síochúntaach an bóta sun ó Jason Doherty. Is dom an chéad bliana bhí geile Mayo scóráil sé seachbád agus ceann eile fachta nubaige. Mar sin críoch an láidir fad an dá scór san take in am cúideh gortathe I gé Mayo an san agus cléoch omláin ar chlár a scóir inis bhí Kerry cúpla pointe chun tosaigh agus sála go haise donaisteach inis agus iad cúpla pointe chun deirig ag deir an chiad le seach annach chláib tréimh sí maith ag an dáthebh tréimh sí nuachtar ag an dáthebh be go leor le rá tam cinnte Fitzmaurice agus ge hórnig le amach seamanna hasan sé Mayo cháchúlaigh 6 pointe 1 pointe díga go Kerry an in líiste teachtaníag na bógraí. Go maith go bheith leitna me fichint timppel na park go bhfuil ahra dianta ag Eamon Fitzmaurice nuige James Horn agus ní dólam go bhfuil sé cafaí feire James O'Donoghue ní hé O'Donoghue mu tá cafaí feire Conor Cox James O'Donoghue ar an ná slatanis agus tá éad na maithní I deirtlam mithe cecolóir enú ahrú bháin dianta ge Kerry is Fionn Fitzgerald an sunnaistigh feire animníoch mar le chodí láir gonne bhlé lia an sunna barca chróca go gahabhatála sé siúda take isteach an sun agus chéimi díana sé siúda in difriocht a méid ar a chumas na róthir seo a bhí techt lá na parca suas a stop lua. Ja, is toch éad nó maithní bhí sé beganí meragach an sun sa chéad leonn sé cúpla botún ach é sé má a das é iscin tarnáise Fionn Fitzgerald is an leor é seo bhí gortú beag a chorasta an lá déanach gine cisláán an bharraigh leis na grócaigh ach tá sé mar a bhas a ríise dúirt sé lomar mis mát so bé mí súla is bantas má bhaig siúd. Tá James Horn bocht caiteach teist an farca rasnú an san fé jau ach take níos a meascin slú an soch an mar go bháilt idir gluthe ach Kerry mar sin I gine na gaoithe eile na bheith titethe beáin sa achas cinnte go tíú cabhrú le Mayoach Fionn Fitzgerald inis. Seachan sa Marco sé
David Moore in ish aga geshoot fiechan ke ha glúiseach sé Coxa ha spáint hénig go réist agus réist hín felbút ge dinach teanga bháil mí leisnach an son leis agus is go héana bheith an deis scórála. Ja, Charís hánig an glúiseach san ar fadó cad a bhuaig Paul Murphy stig sa chúna bhí sé os cór Adam Gallagher amach Charís an bóta san agus chamáinte chun cín agus inis seansa Kerry chun puinte chur glár an scór an sa ge Conor Cox. Is Derek Daim si Gallagher ceann an unad sa beidir sa chiad le. Chur chuige defriúla ge Cox an áir fadach mátá in ar nóin na gaithe sin art scór. Art scór an san ó Cox agus Tá sé das tús má chur leis a darlan ó Kerry mar bhí sé sin a testáil chéochtnig Mayo fíor láidir an son sa chéad le bádas puinte an dreisach an son tús má inis chuige Cox le rudaí. Agus fág an son gohfuil chéad cín de faointíine ge Conor Cox tránhóna. Agus Kerry réist agus an telefacó Daithí Casey tóca tapig go dtí na choleachaí club an son leis de crocaigh Finn Fitzgerald. Donoghue Vertico meoltige fastan son agus well an vertosaí a dhéchant ar a chéireach Brendan Harrison a géirí an áde atar an son. Ja, agus is son bhíon an dain séir brian a gáí le Mayo ar a hasise de taachtamach as na cúil an son caiith séad na rathair son fnacht lóthas docha. Is svír sceochaigh ag Gibbons ach an council mithe os ciún Michael Conroy isteach agus Brendan Keeley caipín á chathab sa tarna leisio aige. Is Mayo deireadh an brúchar lua ar chiaíocht tá Mark Griffin tuis dulchan cínan agus donna choháil sin is. Colin Boyle á aire sin. O'Brien i ligan den bell dul leistigh do. Cafrací fnacht taobh a chúil do. Siúgadí bháil sé réist ach bhí sé sin lecht go maithe donna choháil agus neise an bhríonsaí i ggéir Mayo Alan Freeman. Conroy a tactic ileach súg má de chóla sin an réis chun míle chuir an glúiseacht seachas an glúiseacht a stoppa. Gearmach ge Finn Fitzgerald agus seachún donna choháilte agus síirse na páirce ge bháilte is. Éad ná sé mála dul trasna, Steachrí ó Donoghue, ní fear mála seán á bhaile. Barry John Keenan is. In the stack na fuair sin Chaidan son Donoghue réist agus Bert. Straach a siúd agus tá sé dá dúnú chun naach agus na cúlathe. Tréir chéireach Stephen O'Brien. Neart agus Cormaíocht ge Brian agus Donoghue go hála ar fan. Agus bhí sé geistige. Bhí sé geistan sunna Stephen O'Brien agus luas sa chéad le go raibh sé seo déanamh gomach anna bhád an sunna Stephen O'Brien. Bhí cúpla seansa go na deireach na seo dhéanamh a chin sé nó bheith agus fair play do. Chnic sé go raibh an bádóir bugáinín taobh mó dá líne ach lena dheasóig daimsigh sé an cúna bar an son ar clé agus anna bhád go dó ní chiad tú bád a níos fearr ná son. Agus beidir tunnachar an cháta dubh le fiscin deir Cafrací ní gin sé an imirt chruig is a ciúlach an éichimeád ó choras scuilach isteach réasúnta boga ach an chríoch Harbheith úntach ar fadan sanna ge O'Brien. Ja, agus náidir cad a dúirt éana Fitzmaradó ag leatha má chaiste de Gimmerton sa le tinir a Grickin agus cífá anna hiléir nó bhfuil sé seo tastáil go dótó Kerry. Agus an chumar scéal tá sé luamh fósach tá difriochtaíonnta ge Finn Fitzgerald ó tháina seach an park agus ó Donoghue is. Lee Keegan, Bert Offaly an aspa luis ortha O'Brien a réist. Ceansa féanacht ar a talamh agach leag sé láimh ar a bell agus ír a talamh. Ó sé, stachanta go dtí Freeman. Tomáinte ísio le gceach cearmach ge Peter Crowley. Agus cum bhhaidní sa bhar ar chosantóirí agus ar néan cosanta ge Kerry inis agus O'Brien lán de hasbach treis a chúil is tócha. Steachgadí Cox inis. Buirte go maithe ge. I clíhanna le buinteach go Daithí Casey. Ó Donoghue stig an son agus swail bhíon vertical na ire. A gháil dá chéileann san nach sé cinan bhiltóir nach cic ar amach út. Ja, agus is tólam ní raibh an réitóir sásta le cúpla rud a Harlan son bhí cúpla mróra déirigh dulchan cíní anamh agus bíidir a stracha sa chéile fada sa bhí sé sinna dul tarlú agus Daithí Casey an sa agus an réitóir rá leis smachtach mead ar héin. Bhí daoine túr go mecht carta i dú ar fuid na háte sal ar thosta an tra ach ina riine a bhallarte a fíor agus daoine níos rá beidir náfuil siad am runna nuair beceart.
Shinskiel Harris, Michael Conroy. Put there out to get Conroy. Took a Contalo and Shin Cork to Dove. Is done a good inch. Current live and son that is taking in out Gamag with a for trying to. Yeah, Storm Google Carter Dove tilt inside Shane Enright, you know, agus Bisha Stocha gur clownig she agus bhí Michael Conroy me het tef stigda agus Anthony Maris doch churnalí beidir gur Harle not chéna si chéad le agus ní bhór Andy Moore in Carter Dovach. Is Storm chun cheart a hort an rétor ha sé Dakar bótíach. Gyo sé Carter Dove and so Stocha. Well, aber near Harn of Kena Savedis, Nar Tuguk Kotalava, Shin Counts for Hulkin Anime, Corcussion or Corlave, Hiet Hartadov, Brown to Martian, Beg Parish Digging Arch, Grand Out, Agasan Farah Taka Stachna, Packle Kenny, or Clown Agus Shafarno, and Hormaka to Packle Kenny. Yeah, the Shaker McClellan for an Fabian is fair, Imor, Arish, Biog, Anna Hieger, her father, Agus Desh. Tilte Gamaigen Versa, Anna Chrion, agus Casula, Anna Casula, Paul Murphy, and Shlee Yamrin Chestocha. Bish McLaughlin, Hunsuk, Shikulich, Brescia of Waller, Theory, and Son, hit scored again. We also Tarnilla. Yeah, agus yet of Sheshin of Anna Hinun of Marastorm, Graf Shane, and Noisy Den of Gamahano, Visha Fnacht, Anna Honger for Father Mikey Conroy, who have Queen Fishcake and the Son, agus. Simon Yishkin finish can see any Packle Kenny. Agus Adam Gallagher, pre of Nesker of Rio Gadishos, the Sahamehe, and the Varley Ishtig. Agus in the Banistori initiative, the Gossip Fisher to Stach. Giant the Gaman Sunday, Darty, Colon to Kremlahama, Count Hord, Count Alinto, and son. Goed beter staat aan Gunnar Skulje FA, Rafinta, the topic again we are. Rafinta, nun po division Sunday we are. Harish dan is skill and so Jason Doherty is toch nie ref she toch so skidisa Satra acheno ha she gleru khomas agus is toch man Rafinta in reach to get. Agus Shin Painter, Kharami and Kursi, donation goed point diog henna do ye not kenne. It no shakes and slow or Julian Sarnish slow, bra more takasdag. Als je de Nishle klas, het direct naar Hemmerodi, Sprague, Gnevense, Murphy, Jechent Levarley, Bert, Nafel, Gohart en Nachtashid, Talavi Tigger, O'Shea, Bert doet zo mee ontige, ach kan factor waar ik hem ook, Gaffanisi hier on goal, Fitzgerald, Okra, Andy Morden. Nileno zag kwil Gear Bresheim Chenish, again Darden Satarna Lasha. First game Mayo, Jason Doherty. Peter Crowley, die ik kindje na Kjorche, Irchter Feinte. Saskadi Lee Keegan. Zo about to start on the phone shot, Jesse Kelly, met de goal. He saw Countess there, put to get Kiri, Shaki Div, put to get Mayo, Kennedy Corlum, Keith Higgins, Gafferstag John Hool. Als je shit, Gleeks ervoor eigenlijk, Achewil kicks Erstag. Goed weer staat de weer in Storm. Count in de goal Kerry en Gaitzach aan de Hamond van Keen en Sonnig Keith Higgins. Agus Barry John be voor Love les de derde. Nu beter Peter Crowley. Ach, droher vadige Higgins en son. Anna Jacker est op naar Wientje fel aan Joel. Sta Henley takker Henesisch. En count zo hoog en druk hoe het ziek in de vriend die is gele de voor jou agus ook de harnash geen keen reestiert. Agus is big screwdo characters toch er weer could is de Himoria hammer a bark. Als je in clear, you know big Fitzmaurice is fan der Himoria agus han clan sale bocht in tenis. Agus keed na Himoria hasik so agus not keen de voor jou. Ha barely in suntak is daar agus als je Mark Paul Murphy die den of Gamasos gedis agus biggest horn is can't come as a hound on the so. Sha more the right is na Himidori shot and counts on the lowers na have son. Keely, Amachtal on the park. Gibbons agus O'Shea Gady and Ardach Fachte again Maher. Dierigan pass a chud in Varus up in Mark O'Shea got the Begon Keen and son. Fachte again Marta. Count Dassus Hofadle Cox. Stachalar Schleer Stachta Donahue. Lachid made the Martian on goal. Stop Curly on the rower. Finn Fitzgerald agus Arishta Lyre Vadaina here a cousin again Mayo ag a Brinte shot. Barry John Keenan-ish.
Stachan sa Larsley, agus Finn Fitzgerald, ní heach Conor Cox down, agus, well, comes back in the Kush came and nach Kinney Harad get better. Kinney Harad, agus anna chosan to reach, and son of Vio. Ní chuidir ní an doréon fiáil hasadidir suas, ní scaoileidir isteach eggs, ní faic ní cheart leis sin. Ach big imróí a trechan sa bhí níl dótar bifhui son agus big túnchar anna bhór ag na fiúna ar an gluthe sa. Ní séad ná sé. Andy Moran ní sin énig recht an gúil ó hostig an cluthe. Ach a fáin éocht amach Finn Bark. Trascarí Harrison in ish. Ein cluthe bháin cuoine go buite go Mayo go dtí seo am líana. Sinna gine institute hec na léocht na Gailí agus Mayo. Is Jason Gibbons. Varley tacht. Tuairginn sí in na Bhaclin. Ach Murphy cimimiad leis. Chuna dómátá go Varley ar deir hir Fitzgerald in ish an chiad Bhacaile le glána go Varley. Agus broig do leisteach san nach Mark Griffin a bhuachan ní raibh sé siúd a tarach siar agus sé meas a tháinig as. Ja, mjór fíor chróig is an farsa Mark Griffin agus ní leon ad le riamh dul síos ar chaid ach is tócha há difríochtaíonnta an bharsa hanna sé isteach an dá chaid a há mé isteach na húna há sé buta go bharlaí agus nadidir bhí sé lorach séirchic an sunnastáil am a bhíon nach nuair chuirh séar an chaid bhí drochic an sun ó Freeman agus nadidir cad a thuca gasá. Este de Hurling Freeman hénig ábhíonn beag túthalach an sun ar a glúin agus beidir go raibh an vertico híos leis an gramháir he sin ach well gan dátá go leor action tróna gundíh as go deire an sa agus leán a bharla agus an son as an síos go dtíon rothú cíldar agus tíróna dhéchan le chéile an son buig faointí an chluthir réir á clí agus corcaí go farca chrócaí tímar detre se cúig agus gan dát in na díos an a rééis tá an tránód a léchar a gail mar sin carta buí fachtaige Alan Freeman le chuirlis an gúil agus peinte fuair sé sa chéad le. Ja, agus bótaí bheith fá cap a bhríon an carta dubsa há sé níos meas ar imróí ná carta buí agus is beidir be gaith sé fiochantar rodí an tortsan is féidir kick a thuirt mar sin dar agus an tú fós ar an barc ach má haringín tú gansaí agus má hitan an fear an tú méthe agus nadidir cai sé beidir níos mó mach na bhíana bhar son. Féidir chéile tógtar na costáinnig ní léon sport nach atá fuidir festócha se chun dathí Casey inis Colin Boyle a dhéchan leisteach John Chool agus bhí Henley út rásach an son agus gá leis. Ja, dhéon Henley anna bhar fad an son fan na cheartta bhuairt ó caidainn séir chuisteach agus inis ar múntaí a ríist le Jason Doherty. Well, beag Doherty sásta go bhfuil kick slasa fáit an son aige mar ná ri bhí sé gafisteach a col de sacach chroig sé an kick slasa go hénig sné James Horn an son. Sásta go leor istócha femar bheith an Fitzmarisach idir bha agus olt le fiscin an tránón agus de fórnach se chuin David Moran inis. Tá Berta stig in an únsaí Berta Cosant se chuin Barry Jan inis. Stephen O'Brien and Dave shot on goal. Cox is taring sheer. Chun spás out to Barry Jan Keane. It didn't darling Shinir of Christachanson nach chléigs fóréile get dahi Casey. Ja, drochion an son Casey ní sé róhasta leis sin agus tá sé níos dachar de chéirí sa lasa hag begáín gaig séad ina gcuineach is dócha cad an a bhaisteach an sunna mór go dtí Barry Jan ach gan dót nuair a há ferrad bharcáil ar nós Keith Higgins tá sé dachar ar chrucha bhuad. Mar sin chothra mar chláir a scóir, chothra mar le éireachtaí ar fóréil, cúcing an taobh. Leon Scarrow le déanamh ar na fórna seo. Fitzgerald inis. Ó duna thu ríist úmpathe láthirach bán bail. Steach go dtí O'Brien agus tá fearna bhuair siúd ach tá bearna mór grí oscailtar aige amach me sé a gánaíocht aige tuairt bheith chúla le tá peinte fachtaige ach an báid a cháil lean le béal na trabhain san aige amach. Ja, agus nadidir nuair sé lorach báil an sá ach anna luas léir ag an bharsa agus tá sé mé bhaim anna bhór an sá nó Stephen O'Brien is tólam go bhfuil sé fás isteach sa gansaí an sá agus dúirm a riime an chléthe go meach Fitzmaris a lorach túrnú cethir eile den séúr agus tólam go fear bháin sé go háirithe. Donna Anthony Maharach fé chalíistíanta bhí sé nuas ar chuilí
a chéile córacha san. Sné léamh an bholn réiteoir a pesca le Ciarán Brannigan. Conroy. Fachta gach buid leis a bhlín agus a réist lappa chuir isteach a Ciaríoch agus is leor son chun stoppa chuir leis an gluaiseacht. Chuir siar ge Fionn Fitzgerald. An ré úpathe begáin agus craindíirech síos lein bacatá an ré isisiú eabhróch sé os na brotachach. Ní sé chuir isteach na nach ar Ciaríonsa. Puinte chun Keane tá Shane McCaler tíon farca rágan an a fasa ge Crowley Barry John Keane agus Henley le sábhart an scohan son ach áard fasa go dó ge Crowley bhíon son. An Everton son ó Crowley an a hábháil ar fád an son ó Robert Henley agus an caidir ríist to get Kerry in it. Well, botúna ge Henley sa bhéidir go thug sé an televuig Barry John Siogri Anthony Maher lágéocht a deirde hiarach Anna bhúr immerme. Ja, agus bhí Conor Cox Davis stig den Anthony Maher an Bolton nach nuair a chuid a chaidsáisteach bhí sé díreachos cór an bháda ní raibh an seaúnta tócha ó Barry John Keane bhí sé beáín lárnach dáach sé mithe ísisiil isteach sa chuúna dóin go meach bád aimseige ach an dhéag son Anthony Maher bhí sé ceartagah passahuirt sógadí Conor Cox bhí sé na héanaar. Well, bhaint sílacha bhí McHale mar lechúil í lár le cúpla clainús gan Mayo an Shannon Dúr bhahan harnáis ar a bhód an sáhanniucha agus bhahan lárach bán bhaidir nún saí. Calais cinnte ge Padraig nó ge Paul Murphy an bouta san ar a chéile córaig. Nis tá bhahan fós a meas na dosahan san. Agus, well, Corleis Beidir le curansa ar a be Bharley Town ó céhé go díreacha town. Ja, stolam go be Barley an Bharley ceart marrán bótas an tachtamach Rodégan de Carasta. Lámór ge baile nu bhédáin, Luke an Farróg tá sé ceúir le brethe catú deí anna bh bhaile tróna. Well, le cúnmh débe mé go bailach chun brontna sa bhirtá stocha go me sé níos fearmá bhain Kerry a bhríonach le cúnmh débe mé ábal sa brontna ségan tú bhirtá nacht agus beidir go dúra Kerry brontna domhénig. Cheirm lína dí sinmh. Ceir bliana ar an saola nómh agus stocha ceartm heilórá leis go baile Luke tásúlam bhfuil tú géisteach agus lábre chuna go túhachail. Leis Henley. Lechiad méidir an gúil tá sé fada go leorach go háirithe tá sé ar chlé agus ar fóraí agus teach go maid le scór na bhéidir sa tarna le níla gé Mayo ach an dá faointe. Ja, agus tí cín inis chur stréige Henley, nuair a hagann tú suas mar sin is dócha cúlbar a caiú na puintí san a hógant go háthe sa chréibh nuair a bhíon cluhí níos congrí agus mar sin de agus bíon tacht a bhaint le go chain scóra. A sé sin níos fearr is seo cílí agus cúlathe Kerry a lura cadna tapig mar cai sé é a bheitstrú suas beáín óna kicin amach. Na de cúdiaag le héna sé bhí sa chluithe seo an rigansá agus tá na bharag agus bhí mar takeir tena hennig don tarna lehí ge Kerry an lás an a bhí lufa chun na bhíornín sinteach a bhada ar níos a bhar tróna agus tá siad chun cín a gcóna í cafarcaí steach a lár slí go dtí déad nó sé déar go héine oscailt agus an méid sin diantaige. Bechttar Chiúí a cintiún atá faoi ceann tapig tucach an cínig an moltóir agus an ceartaige. Ja, an ceart i gin réitóir an bótas an is dócha ní féad le sin íanamh seaamás a ggóir amach ach inis tá an cuiblinn níos fearr fisce bhína mutha lár a bhirt agus tá daoine tréchas dócha bhíon agus Mikey Géini tá isteach an isti Kerry agus dá hí césaí amach an barc. Is dócha cluthe meascathe go maithaige dá hí nó bhíonn sé cúpla rótharúntaach an son sa chéad leach be sé des imróí eile dhéiscint chomaithenis. Is sé nó sé. Ceann mór díobh chuiristeach a gceisiú a chfuil ceann eile ar fóraí le cáil leis an trosa. Agus féchan mór tá Fionn Fitzgerald leanúint an bhiltóir amachchan san agus tá cur agus cúitimh gan mertecha peinaí tá a dóna geidirbe a ggé Fionn. Agus is tónam go bhfuil Mayo is téis tachtasteach sa cluthe timppla ar lár a chuir tá sé de piúcha suas a bhd níos mó brísíocha ná Kerry sa cai Kerry beidir rudí a bheasca suas le kicin amachchas rudí den Tortson. Well, tá unna eile a golamhúir de hail de Kerry. Gibbons a géirí an áard agus bhíomaige an ceanna bhíse hénig an nuas a thuúteach an na heilead a bhríist an fáice déanana bh díalir. Fitzgerald dul síos an san nach héad nó sé tunach an inis a bhéidir a dul a méid inis
Gohardy has a turn lash. Conroy. Stecha draw Freeman. Caravi Cortaniro Adrinach. In the factory, John Rochen, Monchuli, Catagorgan, a score against Freeman and Son. Even Griffin Bader has the shin. Ja, gaan scoren op Freeman, een sponsje, nachtdoen toch een zon van Schlie en het heen. En die morgen Sergio Topic en Boltus aan die roder of nacht Robert Henley van Taxoos. Hoog ze Sergio Topic, dat is shin punt aan de hoogte van is. Sergio Dane heen door en is gegeven, Marco Shea fog in de park. En dat is aan de zoon toch? Ja, dat is Jack Sherwood. Dat is dan toch, snel niet uit maken. Ik heb nog volgens mij een few aan les een globe gebouwd. Dat is toch als je dakker schacht aan om die jimmert. Ik in de wereld zou nog nog wel een tahier gaat. Shachoin maar neshach. Wel de boodschap heen en zo'n bisje. Kun je weer heavy glooschacht. In Jayacht en Vroeg. De Golesje Belach de Hepper. O'Brien. Tulle nog. Ach bootje. Dus Keegan. Arniach Colin Boyle took a nose and son again. Marshall Corlin McGonaghy. Here in Yomut Yugladol became Screed by Shachon Lee Keegan reached. Nisi Cunis of Town and Lasha. Ach well, Fionn Fitzgerald Taft Fast and Son. Nupak Kilkenny Vion. Now Hookshire Catalava ach near Struction Nosa. Ja, gestolen Crochet, Hosha, Machavrin, a Snadder and Vacan Ray Torres, and Masrot Gorknikshe, Pack Kilkenny for a Hosha Mach, Fishe Meha Homa. Well, stock vet Varago Machor Koshe Homa had a mountain. Nach Kimid Ahmed Fech on second time Kintach. Catalia Brunnen saw. Ja, Lee Keegan or Hinche on Keen ha, Gar and Gara on the Brian, Crohinche, score on a Gachen or Hinche on Keen. Well, Carter Boy Shah. Ja, en Tale Pack Kilkenny is toch een maar door het niet slow is. Vaak Carter Boy al na Carter Dovis toch. Crochet, Hosha Machach, near it more on is toch. Shawel ni Corcoshe Carter the on the stoche, near Structure Catalava. I said a mountain. Speaking here for nach Carter Dovion. Ja, has je dakker Ray Torres toch gewin. Has je, kan het ook Kenny en van Sunner en Pointe Bushes has je dakker bout die Gentale Pack Kilkenny, maar die more on Fischkig en daar han je stachs wat je dakker macht voor topics on. National and Freeman, agus tá back down to get shoot. Stíl an Mayo le school get Freeman an Freeman agus. Chafan Kester for both he can have now Hogan China kicking off quick later with that McKean on Henley Cassius door, be asking me you can talk and count move focus on. Russian Tadil didn't get Jason Gibbons to hone a Seamus O'Shea. Tucker Nash or Hortus by the Urban Banish story in Red Tardine, Tachta National Trade Hale or Hachten Gashachteniko and Nartu Nafor Nergasta Johnny Buckley Lesh is to get Kerry done a Walsh of Horgant. Ja, dan gewoon je vraagt aan het rahier integration se clair Sweskadisa Tastin Mohamara is more a hagen to Laura go to stop for Tamalin Ella agus is simulin is kunnen ze Jenny Buckley Selina Lahasa. Ach nilen do tach wil Chinacher of Vadis Roge Ed no share Hursi Satana Lasha Varley Nish Murphy Cleelesh hoe te maken doen Patrick O'Donnell Shaka Cruig en son Gullig Session Champ Kniff agus Peter Hart going good Kenner Shaka how Kenner better. Ja, het is toch een gevoel Peter Crowley drobbel en bouten zijn biche macht aan Isler Fadner en José John Gaitsen aan een groger Fadweg en Schlier Goikse van een Katsa woorden agus Mikey Conroy gaan maken en harte hoort dat voor een Bertke sterke dielig agus is toch wie Crowley soort litter en guidance on the jäger Sinead Fog wil Serki dollar star. Agus sinúr go leir tá sé tu go isteach leis an mótóir so caiith raibh ábhreaigh de cainte I get den éireachta clascíí an son. Ja, agus caiith tú sto go ghlacha le cinna an réitóir, anis tá sé seo bhad níos fusa inis de Kevin McLaughlin, níl Peter Crowley rá hásteach. Chun cheartúirt a Mikey Conroy chu sé John na caidir fó má agus just builh cruig fearálta bhí ann. Deisian soige Kevin McLaughlin ar an bhearna I bhéadú agus ní héana leis an méidsin. Ja, Kevin McLaughlin an Queen or Sarah kicking in stone and the day and Chiu Count I'm saying over again and Hito because fear half that in Rory from the Pointies in the Hogan pit. Martin, do sin hoch India the Pointy
Shady Kerry from Fainted the Varnon, Doiden, the Paintis are Tastal Gator Tata, and a Ravens again Mayo and Ishte, Shachno Hochten Yamatinus, because the Hunter the Hellish, a Curl and a Goss, Shakani Varley, Michael Conroy, Farrell Camera, the Intelligent Hagoni, Pass the Hogan Douglas, on the road, a Hogan Douglas, the Kuristach, Shimso Shanish. O'Brien Leshki Libernoch and Son Sigramoho. Agus Simúlan is Freeman Wale Robert Henley Fnach Shear which a Henfne Hogan agus Humberto nach the Jonah Kaida. We asked Lumps of Freeman is going to talk and Serkik saw. Agus Stolen Bullen Cartige Freeman and Baltasa Fachikin Kuramun Ishige Henley agus Asher Alish look for to the Yeshana Hamchakhanir of the Vehagum agus Henley Mach Shear Lesh. Sean Bashtakas Trustfather Hanasha agus the Count food to good. Ja, gestoken Katu, you know, the Raharu Boutin nor Hasha the Machted Hena, agus Tiki Henley, Shinega Cleb, Hershechi Keener Stray, agus Van Farsan of Queen, Nis Congre the Mad, Achanish, Count Dakar and saw, agus Kimi Ken Homasound. Shinrar Canavahanson, Edavil Remish, Agus Diantaka Hallianton Sonaga, Seeking the Varn and Isham, Agus Spruce for all again with your family notion, Kelapinkas Kelako. And different more of in had Kerry, Trecha, Tinkler, Laura Vert, Hamahar, Agus, more Mehamachas and Gohanavor, Agus Nietzsche, the Pukasos, Nubishia, so Kahik Peter, Keely, Machishel, Le Cook, the Kikamach, Mu, Erelay, Kahik, Nalachula, and East Mobrishia, Pukasos. Nish Calorie Stinton Trusson again, Ed No Shea, Agage Kiri, Ed Count, the Horistaka Jonah Dusser, Yasla, James O'Donoghue, Stachsclata, Keith Higgins, O'Donoghue, the Lawyer and the Horde, Shea O'Brien and Spricker Lee Keegan, Marcholo, the Geshin, Acharistin and O'Brien, and Auserfad, Nish Tashaki O'Donoghue, Tatsu, the Mishamach, Kalish Gadon and Vahan. Agus tócha sé héna seo Stolam James O'Donoghue bhí sé féchan suas chun ceann tapig agus scíleisteach ní léana greithiste agus tócha sé chudáma le seo ceann fíorthachta go níos go chiaí. Nista Brian Maguire teachtasteach agus Peter Crowley fág in the park de chiaí marstantá lína lechúil fad le go pointe seo Stolam imithe lína lechúil hosnigach go háirithe. Agus for Peter Crowley put on a chuig an sunach Counts and Mayor Strega, Hanish or Fado, James O'Donoghue, Ní Bhfuil sé sin le Munín and Échar agus Drucheon Cartwig. Curie managed to play it Hile Tech Tiro and Savailan Tech Chun. Clohevek Beor Gigi Caherki, Dar Aspile, Onirvi Aspile, as a Kriechnu Le Corkig. Ní mór ha bogan sanna, though I never my hench the Vine Nubgon and Faint to Straha Fosico. Beshe an Iacardov, ní héidir an téleg an dóta brí an David for, you know, annachid rudí darfa le Hogan to Matheson Blehesach, Beshe an Ienara. Nish Tadeshan Saka, O'Donoghue reached. Stachlar Stanish Maher, Cox, Monroe, Agus Tarkele Korik, Koraga Cox, Acharish, Ganang and Lashtigda, Travinshan Felga dealer Fad, Agus will paint tension, some Tasha Dirik, Yahun Lee, and a more cool paint there, Achne Don and Graba. Sé hen lá chinta gur puinte bhí ánach ní dólam go bheith an áta bhí marna bhí na slálan greibh sé mithir cléags ar fórí le immert níos fearr an túna chéirí agus sé takeéisteach san immert a rís Pugani. Nis tá Michael Conroy nis fág an na park is dóile amach tá Dermot Sullivan ar mínse gan manistíocht ge Kerry an dóile go neoch sé beidir chuig neomata go pointe nó a bhaca sé go dtíon teachtain go bhaca sé dé bhríon ha sé take th neis anamh ón apráid ar chumá nach béir go bhfuil sé i gáinín róú ar fósta. Nis se chuin Fionn Fitzgerald Lorna Park is suas is an chuil amach a chanach roicheann na geisiúd chum agus soon chits a pay Munín a get further pay tomato out and the kincha cutter for really agus a fiach near a cloak has an dutch the bachman the another better right as the ha shimmer come out on hona. Yes, Stolen Grove Kerry Tucson of Irish and Blaze here that Paul Murphy cap description of Ashen and right to the version and Garth to go over stuff
Stephen O'Brien y mas na dos agus David Moore bhí sé céigh sé mé amachchas Bidráin agus Rio stoch an chud in nóí Keegan gimmet an bhahanó agus an farsa fiúán óhanna sé stacha sé déanana go má Barley. Tá slua a luúnig agus a chúis go maithachá thug sé tamna na bell túrlingt a ghorfaointe agus chéad cín de bharna nisan. Agus mar a dúirt hán farsa déanana difríocht óhanna sé stach ní raibh Adam Gallagher buchtan na caidó a scór Murphy hán farsa tá sé ar chitóg an bótasan. Agus tólam chomá a bhíon ceart Alan Freeman yn lua o'n y ser chicnan son anach gwyn ar fad agus chog sé bad an y ba agus ysdol pwyd sé dian no tach yn o. As Mikey Ginn i leis driblóid ar chúiseag an necha cad a hála go dtíireach agus carta buí fachta ag éisin ach tá cúigin de féintí a chéala ag Mayo inis sa chúigan nó a díag don panela a scóráil Stephen O'Brien an scór déarnach do chéirí agus gan feicó hinnacha agus chéad a féintach an déirigh inis sé nó mat goile agus pe am cúirtih gortathe atá le dul le curla sin. Agus cai sé sppraag a gáiltá a téigen den éigen gur féidir leis an chaide a gluiseocht os na cúla ar luas agus beidir cúpla a seansa farú den na tosa mar níl sé tar lú agus Mayo go mór an nóachtar. Freeman a dul ar hórna pellach facht ge Kilkenny Griffin a choréist McLaughlin a chur an lán cholí fehrú láthirach. Nis cúpla scór ar a líad a testáil ó Chiarí insa Maguire Seachan Togri Finn Fitzgerald Bwyd go bhil capscar sé bwyd ge O'Brien Chancínar jar Cafferkey Ceanson bwyd gan lán Cholaí Fiachad a glwb 3 nómat Tastan the park and Saugus an aire and a squeeze to get on Finn Fitzgerald Ross Tastamá Tagus Lewis Malade and son again Tachan Keener Chahal Carolyn. Ja, den tan a bhaige Finn Fitzgerald Lohan sé stach sa dar le ha sé an a stadéir an gair agus den tan a bhaige. Is Shachun Kilkenny Donald Vahan Dirk nach idreeks an coolachtá annach ad imróí hiirige Mayo tá Carter Diog na lehénig den barcach tá Buckley agus hána sé héin agus Cox slach ar chéile an son seans leite. Seans leite an son agus bhí sé carta go duine chu léircha stáil an dro cinna carta an nachta an son ach inis ar an úntí spás ó scór cúla Kerry an sa. Seachún Freeman agus é gapalaistigh de Griffin tucach an talún agus sin focail táchtach tucach an talún seans a sé déanachacha Geo sé carta dómhan sa son agus ní léon dul go sé tipte sin sinna ciúlach sin an rud a hasise déir go bhaint strac sé Ganzi faoi hó bhí sé mithil leistigh agus nílig sé leis an Ganzi Geo sé carta dómhan stocha. Well tá carta dómh Brownton son sin Bertalína lán chúil Chiarí inis bheithir charta I dúa sin an agus Mark Griffin agus ag a pointe seo Joig Freeman an scór an sa agus mar an éana chéad cín de faointí an bheart buheachar a haú go tucha Chiarí ar náiste agus iad chúcín fan Derek. No, tuaigh Mayo na cosan sa láthas stoch an chance bhí an sanna ggé Kerry nar a chuig boci agus cacht an ardar an gaid snéan chance darnach a bhí aá chun an cléasá bhachtain ach Freeman déant anna bhaige an sása darna le agus annach chena síocht ar practice páintige. Se agus a Lewis Hannan chena síocht ar his páinte a bhacha chóca gan idir an son na gcuine híráin más buan mar chéine agus tá chena síocht céine agus go dain féin tá sé rána gut mar leich na imre tánána a dain. Is dóm go bheith Freeman an difríochttas móidir an dáhéir bhí sé aber an chagahcht an dé héin agus do máth an cín chuig sé annach chuid fáibh an sá dóm bud sé tíige. Agus is stocha leis go chóir a go bhain na pointí sa tríte Mayo má siad a thugann nóthaíad Chiarí mar a dúirt an chúgan am a díag an tána le an scór déarnach a có agus bhil in aóin gur thugad ar fuileach ionad a thuisteach beidir gur rud a leis sin gomach a déanamh tunis don manistíocht thugad ar ionad isteach ach is beag de fríocht sé go háirthe meas na dosathe. Sné nó há sé lerug imróí gur féad le scór na hágan agus stálam go bhfuil Stephen O'Brien sé sinna chluú nó hín sé go má stálam sa léad chu se bad agus gáfuointe agus há sé gas é sin íoscinach. Ní léon daon sé mór ón
sa darna le agus snéan rud is mó chuir gas de Fitzmaurice agus é féchan séir an gluithe sá. Níl golóir imróí cothú dain séir den rasúra. Nes chun Cathal Carlin agus leistigh takeíocht an ságus tá fuileach imróí le gé Mayo más daonathe cúlach ébrúach an cinnig tócha go Jimmer de Conor an Felix Meod. Agus tá cosantóirí an naiste ge Kerry inis in de Varley. Leis an gitóig an son tras an chúil agus fóréil an son. Gan dát fi sé sear fadragaing an rig mé all Kerry chomanúir chaildar ní chéad chláimh ar raus a chréibhach. Will beidir go fír na éigen da náfuil an panel beidir cho dain agus a cheapan bhhaile daoine bheith. Well an tú lerug imróí gur féad le immert sa chréid sinnéan spruchas mó a bheith a géanaar sa srá. Ní dólam go dos ní léon ar namach chun an srátha buachtain testíon mtha imróí ára thuirt chun cín. Agus is dólam go bhfuil tú hasé sin a tarlú a Kerry, beidir go bhfuil sé tarlú níos muile ná a heastíonhainach. Channic mar an éiri go gine bhre lé bíidir go mór san amíoach suscaí na chuig nómatí déanacha den gluithe san. Mar de buig dón an bhahan ach ní bheith sanna chuirpaoin tinne sé. Seocha second a dólan ságus tá pointí stratha clára ar déidir hir a gé Mayo. James Horton sás lei sin chun cín an son. Imirtána heas a gé McLaughlin agus tá fuinneamh fósta le héadí Lee Keegan ar aus sa chiad le. Déidir le Kerry beidir stríon ag na churlinne róthir sa tarna le seo ach tá déidir dianta ar Farc Vic Hale agus tá an chlucha dúirte ag an bhain baile téistal bús scórála dhéanamh a dóigéar na himre Shagin as a chéile béisiúd lecht na himre Alan Freeman, Paul Murphy a fála mórán imre ó go tachan chuin íochta se ar siúd ach tá sé seo tuilte go mar gé Mayo agus mar a dúir tá siad inis ar chláir a scór meid le pointí stratha. Scór réasúnta maithríiste nubacha ach an táchtaí fós ná go réidir le a méidir chéileidir a líadú agus mar dúirt Alan Freeman ach na cúil sa chéad le Freeman daimh sé cúil sa chéad neomat agus in dhéasam an tanréis gan dát Jason Doherty sa neomat dearnacht an chéad le biniad an difriocht críocht na an tar Farc Vic Hale dó cúdíag go gé Mayo héna trídíag go gé Kerry.